Đơn anai kâo ƀu hmư̆ ôh kơnh lah. Ih đih lah kâo anai. Ih dŏ kơ anai, ih weh lah ƀuh kâo. Đơn kơ ƀu hmư̆ mic kâo ƀu thâo hŭt taih lah dŏ anai anai. Anŭn yơh ih. Ƀu hmư̆ ôh, weh lah kơ anai. Kơ anai. Đúng lah. Ih ƀu kruh anai. Ƀu kruh yơh. Weh lah. Anai, weh. Ai. Weh. Ñu rep bat, ƀu ƀuh lah kâo. Ai. Năm ih, khăk ih. Năm ôh. Lơi jă. Lơi ñu, čang anai. Lăng čuă lĕ anai. Klă lĕ bruă kơ yua ngŏm mă jă. Anai čai. Lah. Tơrgah. Anai čuă điện thoại kâo pao check anai. Ƀuh lah. Yua lah. Ƀing lĕ lĕ. Ih, mă ư, ih, mă ư. Quay kơ, quay kơ. Duyên hoa kơ. Duyên hoa, bro. Ao hiam kơ lĕ. Hiam. Hiam. Nhíp hả? Hả? Nhíp hả? Ba. Năng. Nhíp hả ya? Tết kơ tŏng brên hoa ya. Hoa kơ. Mày. Thế to. Đây là. Đây. Ơi mă ơi, ơi mă ơi, samơ̆ ƀu hmâo bưp mơ̆. Rŏ kơ sa hrơi wơ̆t hia, sa blan ƀu ƀuh djơ̆ mơ̆. Rŏ kơ sa thŭn wơ̆t hia. Dăm nao jek mua ia, mơ̆ng ia dŏ pơmĭn kơ mơ̆. Dăm nao brŏ glai kơphê, hơnê rŏ bưp mơ̆ hơnê. Ơi mă ơi, čeng nao kơ mơ̆ rĭm klăm, čeng nao kơ mơ̆ tơ̆ng krah mlam, čeng nao kơ mơ̆ giăm da. Tơdah mơ̆ khăp kơ dăm, sa tuh khul čư̆ dăm rơgao, sa rơbâo plao ia dăm găn, sa rơbăn jơlan hăng wĕ tui tu. Tơdah ƀuh mơ̆ ta anai, ngă brơi pran dăm rơ̆, gŏ dăm hiu krơnuk krơnua, ta ră ta ta hơ̆k ka, ta ră ta ta hơ̆k ka. Oh ya. Kơ, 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 kơ. Mơ̆ng thư lăng mă. Mơ̆ng thư lăng mă ya? Lah, mơ̆ng thư lăng mă, ñu ƀă, ñu ƀă, ñu biă. Ñu ƀă ƀă ih.